Hello everyone, te toma idu ecchong aro ekko nuo video loi. Te iyot mui baneyonge ole ije, mach, begena tino pot mixer gurinei. Te ei tonan ole motte etto favorite noi, tomare mui degeyo no janongor, hoyo no janongor de hottoman favorite. Tino pot mixer guri hebar ole mane ek ijeb iben seasonable ton. Hitte seasonable hongor, November, December otte mane tino pot paide. Te oino seasonot hebar ole ek begenan ono ton, ek ijegun ono ton, sedokke de ai. Iben banebar ole balok bar dor guri hei pare. Mone hole sumot gorom guri ha, mone hole kadai gorom guri ha. Te mone hole mane plate-o banei pare. Te iyot dak dakke gurinei siyot dolung. Te mui iyot ada, ron, pej, morij, alsi tinno sero pot ego loge badongotte ai de. Ada ronani ekka niguj gocchong, te pejchun doi morichani ekka sokla sokla guri toyong. Te mui do padat sumot no dongor, padat sumot dile ole sen ekkan extra gurinei aro sot nigille hombe ai. Te mui ole plate banangor, te plate banele bana panigan do hono sot nei, senotte mui ekka sidolo daba dong de. Te se sidolo dabanot mui jini battong sibeni bekkani dong. Dole guri mixer gocchong, mixer guri garai te sibeni mui norom guri akkere sijengotte ai de, ada, ron, pej, morichani. Sibeni dole guri sije sajai te mui mo majchun, begena, ijegun jabei dim. Hittei mane ui begena, ije majchun sotto judi mui sijele sokke mo ije maj begena bekkani gada jebo, te pejchani sebo mane doro doro guri senotte ai de. Te iben mui dole guri mixer gurim noi, dole guri ruchelani loi mixer guri garai soro dagene mui medium flame-ot sijem. Te edik guri banei hele ole bej guri sotte mane puji dinei di ai de. Hintu mottun ecche pujinei noi, mui bagor donge te bagor loi hono harap noi de. Te indi sorobo urle selung, mo majchan jo prai sijjegi, hintu bana jolan no sugotte ai de. Te mui jolan sugebar agedi mui bagor dong, te bagor didai sagi sijai mui nun dim sot. Te iben mui ei bagorano dole guri mixer guri, dole guri mixer gurinei te mui aro toi toi gurinei mane pora pora guri sijem de. Te iyot pora pora oye, mo majchan ready oye, mui ettur song sijeyong. Te edik guri maj hele ole mane mui je plate-ot ranim mane se plate-ottun helede mor gom lage aro hadeyo aram lagede ai de. Te tumi hingiri ho, mui do sen hobor no pang. Te mui jingiri hang sen tomare degei dim.